Раз, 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 раз. Үтүгэннэн күндү доҕоттор, дорооболорун эфиргэ тахсыбатах жестко ыраатта. Чэдик иһиллэбин да, доҕоттор эфирбэр хаҥ киттим. 19 киһи киирбит. Үксэ. Дьэ, чемпионат мира чугаһаата диэбит курдук. Дьэ, туох кэпсээн доҕоттор, туох сонун баар. Мин аты бүгүн үчүгэй күн ааста быһалаах. Аты бүгүн буолар, бэҕэһээ буолла дии. Бэҕэһээ международная корочка спортивного журналиста диэн отон вообще журналиста диэн диэн көрдөрөн Дьэ, Дьэ, да. International пресс-карта диэн. Бу карта буоллаҕына бу пресс-карта диэн. Аата пресса сылдьар. Журналист сылдьар диэн тас дойдуга араас билэллэр. Онно манан эн буоллаҕына боростуой дьоннордооҕор арый преимуществоҥ элбиир. Бу курдук. Бу сылдьар картатан, картам бу сылдьар. Международная карта журналиста диэн. Бу. Бу буоллаҕына Бельгияҕа оҥороллор. Манна Союз журналистов России киириэххэ наада бастаан. Онно киирэн бараҥҥын, онно микрокив вступительный да, аҕыйах тыһыынча. Балтараа да хайдах да. Онтон бу маны оҥотторорго, бу международный оҥотторорго үс аҥаар тыһыынча быһалаах по-моему. Вот, манна номердаах, мин бэйэтэ серийнэй. Бу буолла тугу биэрэрий диэн. Аты бу этэрим курдук боростуой дьоннордооҕор арыый даҕаны преимуществолаах буолаҕын. Уонна ол преимуществонан эн холобура ханна баар киириэххин сөп диир курдук. Уонна бу манан аккредитация ааһарга үчүгэй. Холобура, любой күрэхтэһиигэ тиийэҥҥин международный таһымнаах күрэхтэһиигэ бу номерынан заявка биэрэҕин, оччоҕуна эйигин одобряйдыылларыгар быдан чэпчэки, чем боростуой киһи. Уже международный журналист буоллаҕыҥ дии. Ол иһин хайыыллар добро игин дииллэр. Боростуой киһини хайыылларыгар ыарахан диэбит курдук. Так Журналист үөрэстээххин дуо, Макс? Һоох, журналист үөрэҕим һоох. Мин буолла журналистикаҕа оттон фотографынан үлэлээтэҕим дии, хас да сыл. Икки тыһыынча уон уон үстэн дуу. Икки сыл Олоҥхо институтугар үлэлээбитим, фотографынан уонна видеографынан дьону улахан опыт уоҕа, просто кааскаҕа түһэрэргэ уонна видеоҕа устарга кыракый опыт ылбытым. Ол кэнниттэн Үс сыл, үс сыл ЕСИАҕа үлэлээбитим. Якутское Саха информационное агентство билигин Саха медиа диэн улахан тэрилтэ иһигэр баар. ЕСИА баар, Саха, Саха сирэ хаһыат баар, Якутия газета баар. Уонна билигин Эдэр саас деген короче барыта онно бааллар. Холобурга үлэлээбитим, онно улахан опыт ыллаҕым дии. Спортивный журналистар, уопсайынан журналистар хайдах үлэлииллэрин. Онно тиийэн кааскаҕа түһэрэн хайаан игин ракурстарын булар буолаҕын, хайдах хайдах кэпсэтэллэрий инигин журналистар туох боппуруос ыыталларый инигин үөрэнэҕин. Истэ сылдьаҥҥын билэ сылдьаҕын бу. Онтон балтараа сыл курдук спорт Якутия үлэлээбитим. Уонна спорт Якутия үлэлиирбэр үтүө киһинэн Ян Старостин. Ол онно үлэлиирбэр ол эмиэ өссө биир опыт биэрдэҕэ бу спортсменнарга алтыһарга спортсменнары билэргэ вот ЕСЯҕа диэн эмиэ спортивнай күрэхтэһии жестко билэртин тоҕо бэйэм спортка олох чугаспын бэйэм спорду сүрэхпиттэн таптыыбын бэйэм эмиэ спордунан дьарыктанабын наар чөл олоҕу уонна киһи дьарыктана сылдьары наар пропагандалыыбын. Вот бөҕөс үҥкүүппүн билэҕит ол мээнэ арыллыбатаҕа. Бэйэм ол санааттан сиэттэрэммин арыйдаҕым дии. Маннык дьоҥҥо наада, дьон олохтоох, дьарыктаах буолуохтаах диэн. Ол независимо ол спортсмен булгуччу буол эрэ диэн буолбатах. Любитель даҕаны иһин дьарыктаныахтаах. Так уонна ол чуо сылдьаммын халыйа ааллым эмиэ. Ол сылдьаммын дьэ хайыыбын бу үөрэнэбин буо. Хайдах вопрос Саина Шеломова элбэхтик коллегам булла. Саина Шеломова билигин Министерство спорта пресс-служба начальнига буолбута. Эҕэрдэлиибин Саинаны боһотурдааҕыта анаммыта. Өссө коллегаларым Николай Бестинов, Николай Бестинов бары билэҕит. Кини билигин бу аҕыйах күн буолла дии НВК-ҕа радио радио салаатын дириэктэрэ буолла һэ. Онон эмиэ эҕэрдэлиибин Коляны. Коля кытаат. Уонна биһиги атын наставникпыт Александр Посельский, Спорт Якутии главный редактора. Кини эмиэ миигин элбэххэ үөрэттэҕэ дии. Ото үөрэтиэ да. Кырдьан эрэҥҥин үөрэнэ сылдьаҕын бу. Барытын схватывайдыы сылдьаҕын. Онон кырдьаммын бу блогернарбар быдан туһалаата. Блогернарбар быдан туһалаата. Маннык иһин опыт ыллаҕым диэбит курдук. Так, вопростарга эппиттэххэ, эн урукку спортсмеҥҥын да олоххо көрдөх олох көрдөххө почти барыларын кытта билэр курдук дорооболоһоҕун кэпсэтэҕин дии, а так Федор Винокуров мин урукку урукку спортсменмын отон спортка уһуннук сылдьыбатаҕым. Тоҕо диэтэххэ табыллыбатах спортсменнар диэннэргэ мин киирэбин быһыылаах. Били хаама фанаттаан эрэр кэмнэрбэр студенныы сылдьан атахпын иккитэ тоһута сылдьыбытым, бу хаҥас атахпын. Бастаан анараа Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьаммын 19 уоннаҕыс таһаастаахпар тоһуппутум. Онтон буоланна бу манна Дьокуускайга ИФК-ҕа үрдэтинэ кэлэн бараммын эмиэ иккистээн тоһуппутум. Ол жатахпын только биир өттүнэн били лыдышка барбытта. Онно бу хаҥас утаҕа уонна уҥа атаҕа Дьоннук. Онтон ыла дьэ эрэ били оҕо сылдьан эмиэ тренер буолаата оскуолаҕа. Онно сылдьаммын улаханнык били спорка дьарыктамматах буолан киһи кэлин улаатан баран киһи көрдүүр эбит организма. Итиэн баҕарар эбит били. Оҕо сылдьан дьарыктамматахпын игин диэҥҥин хайыыр эбит киһи дьарыктаныан баҕарар ол иһин билигин уже оскуолада дьарыктана сылдьабын. Ону табараларын билэбин наһаа. Спорду таптыыр буоламмын спорду спорка чугас дьоннору барыларын почти билэбин, кэпсэтэбин, биир тылга өйдөһөбүт. Оннуттан маннык оннук ол иһин почти бары почти барыларын билэбин уонна билэллэр эмиэ миигин наһаа. Саҥа сааны боруобалыы иликпин, саҥа саа тураахтыыр. Эрдэ Макс здорово, чыым баран дьэ хаамай главное хонуммут. Чемпионат мира бүгүн барар буоллум. А то бүгүн хаҥа биллим сарсыарда заявка ыыппытым бу аҕыйах неделя буолла. 2 неделя буолла быһыылаах. Заявка United Wrestling Board диэн бу баалата UV диэн улахан тэрилтэ. Тустуу улахан международнай тэрилтэтэ. Ол онно почталарыгар ыыппытым. Атын заявка толорор туохтаахтар бэйэлэрин сайтарыгар. Онно киирэн толордум. Бу күрэхтэһиигэ барыахпын баҕарабын уонна барытын толорон ыыттым. Хааскы даҕаны хайыгын ийэ. Онно добро диэтилэр бүгүн кэлэн. Бүгүн сарсыарда туран бараммын почтабын күн аайы билээдибин почтабын. Сотору-сотору хаһан кэлэри хаһан кэлэри диибин. Онно хата бүгүн көртөрө ыҥырык наһаа үчүгэй. Добро диэн кэллэ. Ол аата аккредитация диэн тугу биэрэр? Аккредитация диэн ол аата мин биэдьиктээх сылдьар буолабын. Өйдүүм били чемпионат Европы сылдьыбытым дии, онно били чисто за кулисами маннык уораан, саһаан игин аккредитациятыгар сылдьыбытым дии. Ол онно оннук курдук буолбат билигин. Билигин уже тустууну эмиэ устуохпун сөп. За кулисами барабын, тустууну устабын, кимтэн эрэ интервью ылабын, короче манна хаама сылдьабын. Онно медиазонаҕа маннык таах сылдьабын, хаама сылдьабын. Вот онон преимуществота диэн итиннэ сытар. Онон үчүгэй. Уонна хаччы төлүү-төлүү киирбэппин уже күрэхтэһии көрөрбөр. Уже чокко сылдьабын ба. Көрдүҥ да бэйи оҕолум көрөн ааста. Так, дальше баран махтал Денис Дмитрий Сипсев махтал. Хаһан интервью предпринимателлэри кытта предпринимателлэри кытта интервью миртэн кэллэхпинэ эбитэ дуу биир иннинэ успейдаан ыларым кимтэн мир иннинэ биир этан биир съемка баар биир сюжет баар ону устаары сылдьабын тыгайбын устубут киһи а уһайтиска көтөбүн кыдьыктаан уһайтиска көтүөхпүн наада диэбит курдук о Бестин News кирдибаттаа Бестин буэн дуо Арда Коля Бүгүн UFC-ни прямойдар эрэ бүгүн түүнүс чааска ээ суох ээ UFC-га чугаһаабаппын UFC-лар баннылар баһараазы уган биэрэ сатыырым да хайдах да Коль. Дьэ махталлаах Баһаалыста бары UFC кэтэһэ а оннук буо билигин бары UFC кэтэһэ дьыллар быһыылаах. Ватсап барыта UFC дии көрдөххө Инстаграм эмиэ сторис эмиэ опрос эмиэ Александр улахан махтал. Так сиһилии эппит махтал аһа эппиттээтим саалбыккынан эҕэрдэ диэбиттэр махтал. Булт туһунан обязательный бу. Ити булт туһунан ролик обязательно баар буолуоҕа. Но хаһан буоларын билбэппин. Тоҕо диэтэххэ бу бу күһүҥҥү сезоҥҥа хойутаатым быһыылаах. Лицензиям хаһан кэлбитэ баайахпын Онтон хаабын ыллаҕым дии ол лицензиям кэлбитин кэннэ аны билигин туохха биэриэхпин наада. Оруоха, Оруохаҕа аһаа. Пандемикка дьэммин хааны биэриэм, онно Оруохаҕа барыа, онно эмиэ икки нэдиэлэ буолара буолуо. Онно эмиэ икки нэдиэлэ кэтэһэбит. Ити икки нэдиэлэ стандарт дииллэр дии. Ол кэнниттэн аны дьэ барыахха сөп ол кэнниттэн. Ону ол хойут буолан хаалара дуу? Аны икки нэдиэлэ чемпионат мира кэнниттэн кэллэхпинэ уже успейдуу буолаам дии. Оннук эбит, хойут буолар эбит. Махтал, эҕэрдэ, чыһым бараргар диэбиттэр. Кросфит Battle тоҕо уһулбатыҥ, устубатыҥ? Кросфит Battle тоҕо устубатыҥ диэн Кросфит Battle диэн туох да Кросфит кытылар диэ. Кросфит кытылар тэрийэр күрэхтэһиилэрэ. Онно внутри клубунай күрэхтэһии. Улахан республиканскай буолбатах. Ол иһин барбатаҕым. Алексей Осипов ыйытар: Привет, журналист. Слежу за твоими блогами уже 5 месяцев. Желаю тебе удачи, успехов. Спасибо, спасибо, Алексей Осипов. Вы не понимаете, наверное, да, по-якутски, раз написали по-русски. Спасибо, спасибо. Работаем. Скоро поеду на чемпионат мира и буду освещать мероприятие на русском языке, на русском, чтобы все смотрели и понимали, не только якутские зрители, но и все русскоязычные, и в том числе страны СНГ. Так, Макс кытаат, кытаатан үчүгэй видеолары таһаарар, чыым кинин олох тэһэбит. Махтал Владислав Никоноров, обязательно бу тиийиэхпин эрэ наада диэбит курдук. Эркин, Макс махтал өрүү итинник үлэлээ. Махтал Эркин, үтүө киһиннэн Саха Дьаак, да молодец, махтал. Дорообо, брат, дорообо, убай. Макс молодец, кытаат, махтал. Оу, Нео, Коля, дорообо, хатохонон. Махтал, махтал, барабын дьэ, бу баран эрэр. Сутаан хаһан буолар Бухарест курдук устар ини. Бу хуруйан турабын. Нур-Султан, Казахстан, 22 по 20, 20, 20 по 22 сентября буолар күрэхтэһии. Көҥүл тустуу программата. Онтон эрдэ били туохтарын буола-буола женская борьба уонна гриплинг быһалаах. Олору кыһаччыбаппын мин чисто көҥүл тустуугар барабын уонна бу уолтары афишаҕа көрөҕүт. Бу хаҥас муннукка турар Андрей Бекренев, уҥа муннукка турар Владислав Андреев, аллараа Ньургун Скрябин, Николай Хлопков уонна Владимир Егоров. Бу биэс уолаттарбыт бэһиэн Бэйэлэрин чиэстэрин, Саха сирин чиэһин көмүскүү бараллар. Бары легионердар, хомойуох иһин Россияттан ким дьылбарынан киирбэтэ биһигиттэн. Вот. Уонна бу ким ким дииллэр диэ? Дмитриев Гоша хайыахтаах, Егор Дмитриев биллибэт дииллэр дии. Баҕар кини эмиэ кыттыах курдук үһү дии, Филиппинаттан киириэх курдук үһү диэн баар. Но онно эмиэ туох да точная информация суох. Ким да билбэт, барытын мин биир эрэнэбит, уолбу баар киирдэҕинэ өссө үчүгэй буо. Алта уол киириэ этэ Алта саха бөҕөстөрө. За Якут ыйытар. Дорообо Макс, хайа эҕэрдэ туох биһигитини кэтэһэр күүстээх күрэх былаана баар дуу, судургутук кэпсээн былааҥҥын. За Якут дорообо, махтал Чемпионат мира баран эрэбин. 22 сүүрбэһистэн 22 сентябрьга буолар. Казахстаҥҥа Нур-Султан куоракка. Нур-Султан диэн уруккута Астана диэн бу. Ону уларыппыттар. Ол кэнниттэн, ол иннинэ биир сюжет баар. Один день из жизни диэбит курдук. Биир спортсмены былаанныы сылдьабын. Пока блин күөмэ мин илдьэ сылдьар диэбитэ. Онон бу устубакка сылдьабын. Онно бэлэмнэ сылдьабын, онно былаанныыр дьон бары билэргит буолуо. Степанида Артахинованы кинини устуохтаахпын. Ол кэнниттэн кыһын оту күрэхтэһии буолный, өссө хаһан диэтилэр ити октябрь ортото дуу бүтүүтэ дуу Саха арена буолар диэбиттэрэ. Ол онно эмиэ ыҥырбыттара, онно сылдьыам. Уонна маннык бу бу кыһын кыһыҥҥы сезоҥҥа туохтуохпун баҕарабын. Республика иһигэр эрэ күрэхтэһиилэргэ муҥурдаммакка тас маннык выездтарга сылдьыахпын баҕарабын. Бу дэлэҕэ ылбатаҕым буолуо диэки курдук да мантыка мантан мантыкайа да суох уопсайынан Сбордайын баралар дии спортсменнар. Тустууктар да буоллун, дзюдоистар да буоллун, самбистар да буоллун, сүүрүктэр, ыстыныктар, стрельба из лука олорго сылдьан көрүөхпүн баҕарабын. Уонна хайдах сбордайыларын көрдөрөн, кэпсээн, все нюансы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Уонна тас дойдуга эмиэ күрэхтэһэллэригэр илдьэ бардахтарына чуолкай буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпын. Ити спортивный диэн көрүҥҥэ уже предварительно кэпсэтэн көрбүтүм, ону уолаттар араас интэриэһиргээбиттэрэ. Федерация тойонун кытта Иван Кинин бырастыы гына кинини хайаабыта, сэҥээрбитэ, но кэлин өссө кэпсэтэр инибит диэн буолбута. Вот ити кылгастык былааным инник уонна это местные күрэхтэһиилэри уонна Один день из жизни диэбит курдук проекпын эмиэ хайыам. Ити бэстиини устубутум курдук инник спортка чугас игин знаменитый дьоннору хайыам. Оны предпринимателлэри игин устуохпун баҕарбытым. Ол тематын пока көрүөхпүт хайа буоларынан. Билигин бастаан Бииргэ сылдьан кэлиэм, онтон көрүөхпүт. Так, ханна көрүөххэ сөбүй UFC билбэппин. Дорообо, дьарыгын төһөнүй сыаната нэдиэлэҕэ хас күн? Дьарыгым сыаната арааһынай. Нэдиэлэҕэ үстэ дьарык диэн вариант баар уонна нэдиэлэҕэ иккитэ диэн. Үстэ дьарыктанар буоллаххына ыйга үс аҥаар тыһыынча уонна нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктанар буоллаххына ыйга икки аҥаар тыһыынча төлүүгүн. Так, бу дьарык, дьарык инник буолла. Граммор 84 дорого. Как будешь выпускать эфиры ЧМ? Василий Слепцов ыйытар. Эфиры буду выпускать каждый день сразу с места с Нур-Султана. Планирую четыре выпуска. Первый выпуск это будет день приезда, то есть там гонять будут вес, разминаться и так далее. А потом первый день соревнований, второй день соревнований и третий день соревнований. Вот так. Монетизация, монетизация ютубка баар гынан баран билигин били прыгыным түһэн хаалла активныһым аччаан стабильныһым иин суох буолан билигин олох кыракый. Так, Екатерина Захарова, Чакатаһабыт Макс, а так UFC хабып хайата кыайа дии саныыгыный? Оо, билбэппин ээ. Ким эмитэ буолар. Ото UFC-гэ чугаһым суох ол иһин туох да диир кыаҕым суох. Без разницы миэхэ дьиһин этэрин олох наадыйбат көрүҥүм. Үп-харчы көрдүлэр дуу, эркин бу ааспыкка холобура чемпионат Европы барарбар федерация көҥүл тустуу оттон тустуу федерацията Саха сирин киэнэ көрбүтэ, онтон билигин харчыбыт ыгым диэтилэр, онон бырастыыгын диэтилэр, онон билигин бэйэм күүспүнэн, сэниэбинэн билэр дьоннорбунан киирэн спонсор көрдүү сылдьабын. Это билигин даҕаны в активном поиске сылдьабын, спонсор спонсор билигин да көрдүү сылдьабын. Баҕар биһиги искитигэр спонсор баар буоллаҕына миэхэ хоруйун, телефонум нүөмэрэ аллараа хоруллан турар. Кэпсэтиэхпит диэбит курдук. Вот предлагайдыырым диэн рекламалыахпын сөп. Холобура эһиги тэрилтэҕитин уонна ол тэрилтэҕэ махтаныахпын сөп. Холобура эфир Плог аайы маннык иннигэр тахсыан логотипка тигэн диэбит курдук. Вот. Сиһилии кэпсэтиэххэ сөп. Так, Нурсултан диэн Астананы, аһаа, Астананы уларыппыттар. Кур Дмитриев диэн хантан төрүттээҕий, туох ситиһиилээҕий? Туох ситиһиилээҕин, хантан төрүт, хантан төрүттээҕин точно билбэппин һэ. Туох ситиһиилээҕин эмиэ жестко чөйдүк билбэппин. Тустууга кэлин бу сылдьабын диэбит курдук. В будущем UFC кытта сибээстэһэриҥ буоллар, устан прямойдаан көрдөрүөн этэ буолуо. Арба UFC диэбиккэ дылы, UFC туохха буолар бытта? Москваҕа хаһан эрэ буолар диэбиттэрэ. Ноябрьга да? Ноябрь ортото да бүтүүтэ да по-моему буолар быһыылаах. Биир эмиэ интэриэһинэй событие буолла UFC-ни таптааччыларга. Мантаха иһириттэн дьон бөҕө көрө барара буолуо явно. Оннук хайдах да буолбат диэн тугу эрэ эппиттэр. Бу хойутаан ааҕа олоробун комментарийдары. Уже элбэх вопрос киирэ турар. Так, Чэбэт Макс кытаат олох быраҕыма бу дьарыгы эфир тахса сатаа эрэ. Инсайдерскай информация биэрэ таарыйа. Оннук аһаа. Маннык биэрэ туруом. Өссө маннык биэриэхпин баҕарабын ким баар диэ. Петр Павлов баар диэ. Петр Семенович кинилии маннык олорон эрэн кэпсэтиэхпин баҕарабын. Кини башы жесткий профессор була, тустуу профессора була. Кини ынырык үчүгэй элбэх информацияны биэрэ этэ. Билигин чемпионат мира кимнээх кытталларын игин диэбит курдук кимнээх перспективалаахтарын ким кыайан прогноһу жестко оҥоруо этэ. Оҥорор уже. Дьулурҕан диэн сайтка киирэн көрүн, ол онно информацията барыта баар. Так, чего диэбиттэр. 9 ноября UFC-гэ бар... А, во, бу кэллэ, ровно 9 ноябрьга диэн суруйбуттар эбит. Ага, якутский понимаю, Макс, а то, что будешь говорить, проводить чемпионат мира в Казахстане на русском, одобряю все-таки за границей нашей республики. Ага, он, да, за границей республики буду. Вот. UFC трансляцията сыаната наһаа ыарахан буо. Аһа, так, хайа хайыы бока хас васька көрдөрөллөрүй? Баһаалыста суруйун этэ, суруйун эрэ. Туох хайыы баках тугу да өйдөөбөтүм. А, Хабиб дии, Хабиб хас чааска көрдөрөллөр игин дии сатаабыппын. Андрей Захаров, Андрой, это ты что ли? Дорообо, Ленский столбы дьаанда. Эн буоллаххына. Да, Макс, я думаю, Гаврил Семенов Фурьер, Саввинов Фурьер. Макс, я думаю, чтобы у тебя было много подписчиков, тебе надо стримить на русском языке. Я сам-то знаю по-якутски, но если по-русски, то аудитория, соответственно, больше будет. Уруй-айхал. Уруй-айхал. Угу. Спасибо за слова, но стримить на якутском мне легче, а на русском чуть сложнее будет. Да и мои подписчики, то есть, ага, да, моя аудитория, все, все саха, все мы саха, поэтому не знаю даже. А блоги будут на русском языке на чемпионате мира, это точно. Дьаак примерно 5 чаас ааһыыта саҕаланыахтаах сарсыарда. Так, бары бу UFC туһунан кэпсэтии буолла. Макс свободно говорит на английском, говорит английский, русский, мы диванные люди. Тохто английский мөлтөх атын пуль-паль эрэ диэбит курдук. Тан быһаарсыахха сөп туда-сюда. Кэлбэр баһаалыста баһыыба диэбит курдук. Ону дорообо пока. Я-то знаю, что он свободно говорит по-английски. Не-не-не, вы ошибаетесь. Ну, английский так не очень. Так, явный болото. Интернет үчүгэй эппит Андрей. UFC страйк быраҕар буо. Страйк явный буо. Изи буо, сразу буо. Так, Иван Иванов Рер. UFC байыастарын туһунан эпизодтар бааллар дии ол курдук истииллээх, закадровай санаа, саҥалаах гына устарын буоллар тустууктарбыт олохторуттан быһа тардан дьарыктарын, баралларын-кэлэллэрин. Аһаа, закадровай голостаах. Аа, ити били маннык крутой ба экшн, учуба маннык мотивация баайы клиптэр диэ кыргас-кыргас оннук устуохха буолла дьиҥинэ. Бириэмэ эрэ наада диэбит курдук, бириэмэ сэниэ наада диэбит курдук. Онно бириэмэ элбэҕи эрэйэр. А, Горик Бүлүү аһаа, Бүлүү этэ умнан кээспиппин дии Бүлүү земляк аатын билбэккэ олоробун. Дьаабы диэбит курдук кыбыстыы. Барар буоллум, эҕэрдэ Саха спорт, Нур-Султаҥҥа точно барар буоллум аһаа. Так. Ставим лайки, ребята. Почему так мало? Вроде нас много сидим, чем 16 лайков. Лайкайте, друзья, лайкаем. Так. Оччотугар эн тугунан дьарыгыра сылдьыбыккыный? Сүүрүүнэн дьарыгыра сылдьыбытым, кылгаска сүүрэр этим уонна баскетболунан дьарыгыра сылдьыбытым, аҕыйах бириэмэ тэквондонан дьарыктана сылдьыбытым. Ити курдук бүттэ. Аны кыратык кыта футболлурбун иһин сөбүлээччибин, сөбүлүүбүн ааһан. Кэлин оонньообот буолбутум хатаҕым травмаланан хаалар этэ. Атаҕым кэбирэҕэ барта хайдах дуу. Ол оннук Максим интэриэһинэй спортсменнары, тренердэри, ветераннары ыҥыран сэһэргэс только эфиргэ буолбатах, Дудь курдук интервью ылар буо. Аа Ата маннык интервью быдан үчүгэй буолбатах да. Холоро киэһэ бачча чааска миэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлиэ ким диибин бу Петр Петр Павлов диибин бу. Тустууну сэҥээрээччилэр киирэн прямой эфирбар киирээрин уонна бэйэҕит боппуруоскутун ыйытаарыҥ диэн оччоҕо манна вообще 2 чааһа быһа олоруохпутун сөп кэпсэтэ-кэпсэтэбит ким интэриэстээх боппуруостарын ыйыппытын манна сразу эппиэттиибит бу. Оннук үчүгэй буолбатах да. Онтон мин билигин ыйытар боппуруостарым диэн наһаа боростуой буолуон сөп уонна видеону көрөн бараҥҥын туох эрэ тиийбэтэх курдук буолуон сөп. Макс ону ыйыппатаххын дии, иҥ диэбит курдук. Маннык ыйытыаҥ этэ буоллаҕа дии, иҥ диэн оннук. Сурук элбэх буолуон Но эмиэ бу интэриэһинэй тема. Манна биир-бииргэ олорон эрэн. Но онно үчүгэйдик быһаарсар буолуохха наада буолуо. Көрүөхпүт. Ити просто мечтайдаатым Петр Павловы кытта эфир оҥоруохпун баҕарабын диэн. Кырдьык бэрт буолуо этэ. С Гришей Поповым выпуск давай. С Гришалыын диэ. Гриша спонсор көрдүү сылдьар диэн баар. Спонсор көрдүүрэ диэбитэ буоллар. А так, с Гришей выпуска не будет. Почему не знаю. Олох сөпкө якут олох сөпкө этэр. Ага. UFC вроде начнется 4:30 диэбиттэр. Чэ маны UFC барда. Онно ыраах Саха сириттэн ыраах олорор диэн көрөбүт сахалыы буоллун. Аха, аха. Гаврил, пока типа оннук биэс так якут саамай сөп. Макс эҕэрдэ, эҕэрдэ Саха Алексеев. Ладно, Макс, покидай твой стрим, устал после работы. Угу. Давай, удачи. UFC по московскому кимнээҕи кимнээҕи кытта бардыҥ диэбиттэр. Билигин мин билэрбинэн спортивнай журналистар бары билэрдии уолаттаргыт бары баран эрэллэр быһыылаах. Александр Посельскай, Спорт Якутии главный редактора, Дьулустаан Захаров, НВК, Радомир Томскай эмиэ НВК, уонна ким баар этэй? Эчилэр точно бараллар эп. Онто бэстиин эмиэ барар буолуохтаах. Та кэлин биллэ илик этэ. Барар ини. Обычно кини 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 көтүппэтэ буолуо диэбит курдук. Токио оо Токионы сырдатар санаа баар дуо диэбиттэр Олимпиаданы буолуох хаамай улахан мечтаам буоллаа дии. Бу туһугар оттон олох мөхсө сылдьабын диэбит курдук. Хаамай үрдүк мечтаам ити. Олимпиадаҕа тиийиэхпин баҕарабын. Но Олимпиадаҕа тиийбэт тиийэр ыарахаттардаах буолара буолуо. Тоҕо диэтэр Олимпиадаҕа икки сыл иннинэ сменалар аккредитацияларын уже хабаллар. За 4 года аккредитацияны арыйаллар эбит. Аны мин уже бу эһиил буолар быһыылаах, онно успейдаабыт буоллаҕым дии. Баҕар хайдах лазейка баара буолуо биллибэт. Көрүөхпүт. А как турист барыахха но жестко затратный буолуоҕа. Япония бэйэтэ дорогой, и так Олимпиадаҕа өссө дорогой буолуоҕа. Где-то билбэтим ээ, хас диирбин даже. Ынырык элбэх суумаҕа сылдьан кэлиэхпин сөп. Типа 300, 400 тыһыынчаҕа сылдьан кэлиэхпин сөп буолуон сөп буолуо. Ону точно билбэппин чэ уопсайынан ыарахан буолар бу. Но иһин биир баҕа санаам курдук хаалар. Мин үҥкүүннэн дьарыктана сылдьыбытым да элбэх спортсмен уолу хапсаҕайга кыайбытым киһиргээбэккэ эттэхпэ. Уол эбиккин баттаччаҕа чувство баар буо талаан кимиэхэ баҕар баар буо хапсаҕай хааммытыгар баар диэн дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо Валентина Колесова Макс махтал каналгар сахалыы ыытарын олус үчүгэй бэрт махтал махтал өйдүүргүтүгэр махтал Так, олох оннук буотах, олох оннук буотах. Мин бу алҕас эн каналгын булаат сразу подписка, колокол Саха сиригэр эн эрэ бу курдук спорт өттүн маннык сырдатаҕын. Ол олох кытаат уол да уол, хамнаспын ыллым эрэ данаат. Ок, Федор Винокуров, махтал, махтал өйдүүргүтүгэр уонна өйүүргүтүгэр. Эһиги дьонум биир дойдулаахтарым көрдүннэр диэн кыһаллабын. Уонна спорт сайдарыгар ба, спорт сайдарыгар үлэлиибин диэбит курдук пропаганда. Тоҕо спорт эрэ туһунан уста сатыырын эбитэ буоллар, билигин бу ол ол бу үчүгэй контент сахаларга олох суох дии, интервьюлар игин хайпани гынар кэмнэригэр ылан иһэрин буоллар, Лебедев миигин аудитория көрүө. Атын Ити эмиэ сөптөөх идиэйэ Эмиэ аа-дьуо маннык прощупывайдаан бараммын хайыам хайыаҕым устан холонон боруобалаан көрүөм дьон көрөр илин буоллаҕына интэриэһиргиир буоллаҕына салгыы устуом. Хата мин бэйэм Марин эппитин курдук спортка бэйэм чугаспын ол иһин спортка мин быдан холкутук үчүгэйдик өйдүүбүн чугаспын онон мин спорду хайыырым быдан ордук. Төһүрэхпинэн сөбүлүүрүм ол иһин Эркин суруйар: Петр Павлов профессор бары иннинэ көрүс тустууктары буккуйбат курдук. Оннук ээ. Профессоры кытта көрсүөххэ наада, то нитиэн тустууктар ааттарын билбэккэ эҥин диэбит курдук да. Оннук эмиэ буолар ээ. Николай Обоев-Флер. Макс дойдугар Илбэҥэҕэ быйыл сайын командировкаҕа бара сылдьыбытым. Эйигин дьон-сэргэ билэр. Ок, Коля Обоев, дорообо. Махтал, дьонум билэн буолбуллаа дии. Илбэҥэ диэн кыракый дэриэбинэ, 700 600 600 600 кэлбэт киһи олорор, 605 буолбута даже, аччаан эрэр аһа. Кыракый дэриэбинэ, мантан бардахха, Бүлүү диэки бардахха, Бүлүү улууһуттан бастакы дэриэбинэ. Мин онтон төрүттээхпин. Саха спорт тугунан үлэлиигин Максим, журналист НК-ҕа игин үлэлиигин дуо? Һоо, НБК-ҕа үлэлээбэппин, журналистикаҕа эмиэ үлэлээбэппин. Бэйэм бөҕөс диэн кроссфит клубтаахпын. Онон тукайбын хайыннарабын, хайыннара сатыыбын, онон тукайбын үлэлэтэбин. Уонна ону таһынан бу ютубка хоббим курдук буолар буолаа дии. Ону таһынан бу ютубка хайыыбын. Блог устабын, блогербын. Уонна бүттэ, аны тугу да үлэлээбэппин. Оннук. Так, Владикка уонна Коляҕа улахан шанстаах, Ньургуҥҥа ыарахан отой топовай тустууктар бары бааллар, а так Ньургун темная лошадка. Оннук буолуо аһаа, бу бэйэҕит санааҕытын маннык этин. Бу маннык ырытыһарбар миэхэ олус ыарахан. Мин көрдөхпүнэ барыларыгар даҕаны шанстаахтар. Чемпионат инньэ улахан күрэхтэһиигэ туох баар буолан буоллаа дии. Ким баар ытыан сөп буоллаа дии. Ким хайдах формалаах тиийбитинэн бу. Уолаттарбытыгар барыларыгар эрэнэбит ба. Кыайыыны эрэ баҕарабыт ба. UFC по московскому начнется диэбиттэр. Спонсор бөҕө кэлиэ этэ диэбиттэр. Борцовская среда диэн канал баар, ону көрөөр эрэ. Уол тустууктарга вопрос задавайдыыр, который подписчики в комментах сытыйбыт. Аа, хорошо. Уһу. Ити Борцовская среданы көрө сылдьыбытым. Оттон билигин кэлин көрө иликпин. Чемпионат Европа көрө именно көрө сылдьыбытым аа. Ини уол үлэлиир уолаттары билэбин. Энньэлээх уолаттар бааллар. Ким этэй? Аатынан кээстим. Уонна кубок мира кэлэ сылдьыбыта буолуо. Борцовская среда буолла. Так, кофелаах, тортаах саха чулуу уолун көрө олоробун. Тоҕо үчүгэйэ. Махтал инстаграммар баар уонна ютубка баар каналларгар. Махтал эйиэхэ, миигин көрөргөр, көрөргүтүгэр. Ханна да ааттыыбын арба картам номера баар дуо диэбиттэр. Картам номера уһук, онтон ити бу описаниеҕа хоруйбутум, бу мобильнай нүөмэрим баар. Телефонум нүөмэрэ, ол онно Сбербааным прикрепленный. Итиннигитэххитин сөп. Так, ВК ВК группаҕа суруйаҕын буо, туох диэн вопрос ыйытабын диэн. Ким интерестаммыт киһи ыйытыа Атыттарга этиэҥ дии группабар киирэн вопроста суруйуҥ ыалдьыкка диэн. Аа, ити эмиэ үчүгэй тема аһа. Ата инстаграмҥа хоруйуохпун эппит инстаграмҥа үксүн олороллор дии дьоннор. Просто дирекка хоруйаллар ба миэхэ. Бу вопрос ханнык бу бу күн интервью ылаары олоробун. Онно ханнык вопростары эһиги истиэххитин баҕараҕытый, ыйытыаххытын баҕараҕытый, то есть диибин ба. Маннык гыныахпыт аһа. Попову тоҕо устубаккын, боецпыт ханна тиийдэ буолла? Билбэтим ээ, ханна тиийбитин билбэппин. Саха спорт номера баар дии нүөмэрбин быһаардылар. Оһуобай каналлаахпын махтал, махтал сайыннарабын салгыы салгыы сайыннарыам өссө даҕаны все впереди хаҥаһа аҕалаатыбыт диэххэ сөп. Иккис тыын арыллар арыллыаҕа. Кулубун ханна баарый уонна туохха дьарыктыыгыный? Кулубум Халтурина 31 аадырыска баар. Биһиги кроссфит диэн көрүҥүнэн дьарыктанабыт уонна дьарыктыыбыт. Кэлэҥҥит холонон көрүөххүтүн сөп. Бастакы дьарык буор босхо уонна үчүгэй үчүгэй дьарык буолар диэн эрэннэриэхпин сөп. Кыргызстан, Бишкек, Колмо диэбиттэр, Огонь диэбиттэр уонна А, из Кыргызстана смотрят, да? Привет Кыргызстанам! Так, Егор Жирков уолаттарбытыгар ситиһиилэри, кыайыылаах кыайыылары уонна оннук сырдатарын олус үчүгэй. Макс инники үлэлэргэр өссө үрдүк ситиһиилэри, Олимпка барар баҕа санааҥ туоларыгар Егор Жирков улахан махтал. Олох Олимпиадаҕа тиийиэххэ наада. Тиийдэххэ сатанар диэбит курдук. Это олоххо биирдэ сүрдүк Олимпиадаҕа сылдьыахха наада оччокко барытын көрөн от души олимпийскай атмосфераны иҥэринэн. Онно өскөтүн тиэрим туолла барыгытыгар тиэрдэ сатыам этэ диэн табыһа эппэккэ эрэ эрэннэрэбин диэбит курдук. Каналга спонсорство холбуоххун. Ээ, оннук холбууру билбэппин ээ. Манна спонсорство диэн көрүөҕүн эрэ кэдьик даҕаны. Спонсорство диэн. Да, спонсорство. Инник тема баар эбит били каналга киирэҕин онно спонсорство диэн баар ону баттыыр диэн буолар олох блогердарга баар буолар Инник хасыһыаҕым эрэ кырдьык аһаа оччоҕуна көрбүт киирбит дьон каналбын булбут дьон баҕар бэйэлэриттэн сразу сүрэхтэриттэн хайаан өйөхтөрүн сөп этэ буоллаҕа дии. Так оннук бу вдруг ким эрэ иһэ ыалдьан сатаан тустуо суоҕа дии. Отоннук курдук иһэ да ыалдьыбатар да туох баар буолуон сөп буолла. Кыргызстан Бишкек брат туора диэбиттэр. Брат ыс туора диэбиттэр. Ариф Ибрагимов баар аһа Борсовскай средаҕа. Та билин кэлин чөдүк устуба кини хайаба буолбут или онон манан көстөдү кэлин чөдүк көрбөккө сылдьабын. Инстаграмым аата эмиэ Gelix Max диэн. Gelix Max диэн. Gelix Max диэн Инстаграмҥа хоруйан көрөн эрэ бу оруобуна бу Ютубум аатыгар ити ортотугар баар диэн. Ньуруйдаххытына тахсан кэлиэ. Владимир Егоров үс иһигэр киириэ диэн эрэнэбин. Мин эмиэ эрэнэбин долох. Владимир Андрей Пыллади Володя. Ноябрьга Григорий Попову устаҕын дуо диэбиттэр. Ноябрьга ити Москваҕа буоларга онно киирсэр да. Билбэтим дьэ, туох даҕаны былаан суох пока. Но эмиэ интэриэһинэй событие буоллаҕа дии. Барар киһи куһаҕана суох буолуо этэ, олох куһаҕана суох буолуо этэ. Макс дорообо, Бүлүү бөҕөстөрүн сырдатарын буолбар диэбиттэр. Василий Ноев бу мин ааспыкка миэхэ хоруйбутун быһыылаах дии. Инстаграмҥа дуу ханна да хоруйбутун быһыылаах дии. Бүлүү бөҕөстөрүн кэлэн уһул диэн. Аны Бүлүүгэ тиийэн да маны миэхэ хоруйаар ватсапка хоруйаар дии бу нүөмэрбэр манна кэпсэтиэхпит. Буо-буо уонна уже атын ыалдьыттары ыҥыраргар сэрэтиэн этии оччоҕо дьэ подписоннар вопрос ыйытыахтара дии. Олох үчүгэй контент буолуоҕа эрэнэбин Якут махтал сүбэҕит-амаҕыт иһин наар маннык сүбэ үчүгэй баһыбалары биэрэҕит маннык наар көрөбүн уонна дьону истэрбин инигин маннык сөбүлүүбүн аҕай элбэх элбэҕи билэбин туораттан бэйэбин көрөн этэҕэппин сыыһаларбын онно сөпкө туттарбын уонна көннөрөн биэрэргитин үчүгэй биһиги тэҥҥэ хайдабыппа так видеолары сразу таһааран иһэҕин дуу антах антах аха антах сразу таһаарабын түөрт выпуск таһаарабын диэбитим бастакы день приезда уонна первый день соревнований второй день соревнований уонна третий день соревнований бүттэҕин аайы ол уже күнү бостобун кэлэбин дьиэбэр сразу монтажка баран түһэбин аһыы аһыыбын былырыын Европаҕа бу саас Европаҕа олоробун ба аһыы олоробун халайаалан барабын монтажтыы монтажтыыбын түүннэри таһаарар этим диэ оттон халаалаах этэ конечно но били туох бу оперативноһы ирдиир бу маннык үлэ оперативнай оһох буолуҥ да бүттэҕэ дьэ хасыныгар ким да бары көрүөхтэрэ онтон мантан инстаграмтан уонна все уже актуальный хайдан хаалар миэнэ интэриэһинэй ол иһин тутатына оҥоро сатыыбын вот онно оҥорорбор пока ноутбук булбакка сылдьабын үстээх үчүгэй ноутбук наада этэ ону эмиэ көрдүү сылдьабын между делом булар инибин диэн эрэнэбин за кулисами устарын олох оһуобай дии кытаат сыралаах үлэҕэ ситиһиилэрэ махтал Василий Ноев за кулисами ити бу чемпионат Европы сылдьыбыппар за кулисами устубут видеом 67 тыһыынча просмотр буолбут. Ити это мин каналбар баар видеолартан рекорд диэххэ сөп. Билигин эмиэ уһуллахпына олох үчүгэй буолар. Чакытаат Макс утан утан стримнанис хорошо обязательно. Үтүө киһиннэн Макс мохсоҕолорго эҕэрдэ үтүө киһинэн Антон Посельский дьэбэ ол бу тустуу спорт тематтан аһаа Аһаа, таарыйа, бэйэҥ хайдаххыный доруобуйа олох-дьаһах олох-дьаһах кэминэн барыта үчүгэй, доруобуйа эмиэ ото үчүгэй, барыта кэминэн дьарык дьарык эмиэ үчүгэй, бу кэлин маассам үчүгэйдик таҕыста, кыратык ыйааһыммын түһэрэн таһаарбытым, уже мышечная масса игин нормально таххан эрэр. Астык астына дуһуйа нэдиэлэҕэ устата дьарыктана сылдьабын. Аадьу бассейныы миигин этэ үөрүөм этэ уонна. Дьэбэ ол бу тустуу спорт темата ээ маны аахтым аһа прогноз бет ЯКТ күһүн муҥхаҕа тахсан устаар эрэ дьону кытта кэпсэтэн игин. Бу ныргыччы тема дии. Муҥхаҕа явно тахсыахпын наада, булгуччу каталыахпын наада ханна тахсарбын. Онно уже атын камера булуохпун наада. Арый экстремальный хос камера, бу камерам арый туох хос бу камерабын көрдөрүөм эрэ. Бу камерам бу маннык дии. Баар көрбөтөх дьоҥҥо. Sony RX100 Mark V диэн, M5 диэн. Маннык дисплейгин бу маннык тахсар. Онно бу бэйэҕин маннык көрө сылдьан устаҕын. Ити муҥха тематыгар атын камера булуохпун наада, кимтэн эрэ оҥорустахпына баран устуом. Үчүгэйбин үчүгэй буолуо этэ. Дорога Макс Твиттерин барбат буолла дуу. Твиттерин Ариан хомойуох иһин прикидкаҕа кыайтарбыта. Ол иһин кини барбат. Чемпионат России устар тустууну кыһын буолар. Февральга буолар дии. Онно барыам аһа. Улан-Удэҕэ быһалаах этэ. Сөп-сөп. Хорошо. Сахарина 28 буолар. Ноябрьга да. Хорошо. Сахаринаны туох дии саныыгын? Сахарина лучший проект. Кини инникилээх, кэскиллээх, уолаттары даҕаны сэниэлээх, киириилээх-тахсыылаах уолаттар хамаанда үлэлиир. Онон бу кинилэр күрэхтэһиилэрэ буоларын тухары мин кинилэри өйүүбүн, ис дууһабыттан поддержкалыыбын уонна кинилэр сайдалларын баҕарабын. Уонна кинилэр күрэхтэһиилэрин наар уста сылдьыам. Туох да мэһэйдээбэт аны, конечно. Отон устабын короче. А Уус Алданнар муҥхаларыгар диэбиттэр. Уус Алдаҥҥа да барыахха сөп, ханна баҕарар дьиэххэ сөп. Чэ бэт, бастаан бэйэҕин биэбэйдээ, оччоҕо каналгар сэниэ баар буолуо дии, төһөннөн эн сэнэлээххин, төһөннөн сексуальнай выпуск тахсар, холобура кроссфит Аммаҕа, айка да ол сексуальнай контены дьоннор ирдииллэр быһыылаах Сексуальный контент это что ли? Ну, сексуальный баар Кыргытта баалар буолуо иһин дии, дьарыктана сылдьар кыргыттар. Уол оҕолооххун дуу, уол оҕолоохпун аһаа. Сэттэ саастаах уол оҕолоохпун, оскуолаҕа быйыл барда үөрэнэ сылдьар. Тиийээри сылдьар туалеттыы барда. Так, көрүҥэр дьарыкка спорт ханнык спорт көрүҥэр дьарыкка биэрэр санаалаахтан диэбиттэр. Ханнык спорт көрүҥэ билигин ордук инникилээх дии саныыгын? Мин уолбун гимнастикаҕа биэриэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ гимнастика основа основ буоллаҕа дии. Уже бэйэтин чувствуйдаан, стабилизатордара стабилизатордара сайдан, баланса эмиэ сайдар уонна кыратык бэйэтин кыанар буолуо этэ тардынар, нормальный приседаниелыыр игин диэбит курдук, отжиманиелыыр игин. Онон гимнастикаҕа оҕо булгуччу сылдьыахтаах дии саныыбын уонна плаванияҕа эмиэ. Билигин бу хаҥа дьыл кэнниттэн баҕар плаванияҕа биэрэн көрүөм, билигин бастаан пока оскуолаҕа адаптациятын ааһа сылдьар. Хантан ханнык көрүҥ инникилээх диир буоллахха, Төбөбөр ханнык даҕаны көтөн киирбэтэ, но бэйэм кроссфитынан дьарыктанарым быһыытынан кроссфитынан дьарыктанар киһи ханнык баар көрүҥҥэ бэйэтин салгыы сайыннарыан сөп дии саныыбын. Кроссфит любой спорт көрүҥэр туох курдук буолар, инструмент курдук буолар дополнительный. Били холоро кимиэхэ баар барсар. Тустууктар да кэлэн дьарыктаныахтарын сөп, боксердар даҕаны, игровиктар абсолютно бары да сылдьыахтарын сөп. Футбол, волейбол, баскетбол деген любой көрүҥнэр инники дьахтарын сөп. Онон инникилээх көрүҥ диэн эдэрбэр пока ыарахан. Итинник курдук. Ардым аас уолаттарга кыайыыны каналын сайыннын махтал. Михаил Уйгуров Макс дорообо хайа саа атыыластыҥ дуу ханныгы ылбыт буоллахха Саа ыллым ымыр 155 диэн кылгас уостаах. Коркины устаҕын дуо диир. Онтон Коркин Коркины Чемпионат мира кэннэ барда дии Коркин. Кэлэхпинэ устабын аһаа. Обязательно устабын бу Коркины хайдах көтүтүллүбэт буоллаҕа дии. Аа, Сахабыт сиригэр международный баар суох турнирбытын сырдатабын бу. Сааҕын боруобалаан көрдүҥ һуох боруобалыы иликпин. Сексуальныйдаах так диэбиттэр. Эрэ атын темаҕа баран эрэ быһыылаах. Григорий Попову устуоҥ дуо диэбиттэр. Григорий Попову билбэтим. Кинилиин это кинини маннык кэпсэтэн билбэппин. Заочно эрэ билэбин ба. Лично билбэппин. Онон билбэтим. Эбит буоллар. Мас тардыһыыны элбэхтэ устаар эрэ диэбиттэр. Мас тардыһыыны Күрэхтэһии бөҕө буолар международный кубоктар, первый этап, второй этап иһин диэбит курдук. Оннукка бара сылдьыбыт киһи да буолуо этэ. Сексуальнай диэн в переносном смысле типа чаҕылхай диэн аа чаҕылхай, чиккэс, уһулуччу диэн. Сөп өйдөөтүм, аһа бары өйдөөтүбүт аа. Так, Попов туһунан репортаж элбэх дии, кэпсэммэт, биллибэт дьону уста сатыыр ордук буолуо этэ. Аа, мин эмиэ дии саныыбын. Сөп этэ. Тоҕо диэтэр, Попов кырдьык туһунан эмиэ бэйэтэ блог биир блог баар быһыылаах дии. Ону көрбүтүм уонна дьоллоох уол эмиэ кини устубут этэ, бэйэтин кэргэнин, дьонун, оҕотун туһунан кэпсээбит этэ. Уонна кырдьык биллибэт дьону эмиэ устар устуохпун баҕарабын диэбит курдук. Холобура, ветеран спорта эҥин урукку күннэргэ уруккуга эдэр сылдьаннар элбэх ситиһиилэрдээх, чаҕылхай истиилэрдээх эҥин диэбит курдук убайдары эмиэ устуохпун баҕарабын. Олоро билигин хапсаҕайдыы сылдьар ветераннарбытын уруккулара тустууктар бары тустууктан хаалаатахтара дии. Оннук иһин курдук убайдар буолан элбэхтэр. Бары легендалар диэххэ сөп. Олору барытын устарга эмиэ элбэх бириэмэ наада, күүс наада. Оттон санаабыт кыайарынан устуоҕум. Бу кыһын уһун, күрэхтэһии эмиэ элбэх, былааным эмиэ элбэх. Чэ бу курдук оннук гимнастика имигэс игин буолар. Өссө үҥкүүгэ биэрэллэр бастаан оҕону сайдарын курдук кыра эрдэҕинэ дии саныыбын. Ааһа оннук. Эбэтэр футболга эмиэ биэриэххэ сөп. Ити футбол эмиэ үчүгэй баа быһыылаах дии. Гимнастикаҕа арыый жестко соҕус буолара буолуо. Оҕо гимнастиканы өйдөөбөтө буолуо. Тустууга биэр уолгун диэбиттэр, тустууга биэрбэтим буолуо. Пока туох оҕус били маннык оҕолор оҕолор биллилэр да кыра эрдэхтэриттэн кытаанах дуу арыый ымнаҕас дуу мин уолум арыый ымнаҕас соҕус туохха биэриэххэ баарым гимнастикаҕа үчүгэйдик кытаатарын мүччүгүн этин тутарын курдук чыын барбатыҥ дуо диэбитэ чыын бараары олоробун чыын бараары олоробун онтукайбын ол үөрүүлээх сонуммун кэпсии олоробун сүүрбэттэн 22 сентябрь дылы буолар үс күн онно барыахтаахпын. Так, ымыр 155 оһуобай саа диэбиттэр, хаппырыыстардаах, но эрэллээх саа. Оннук аһа, оннук дииллэр, бары ымыры хайгыыллар. Мас рестлинг Саха арена курдук оҥордоххо хайдаҕа буолуой? Чэ, бу вопрос кэллэ. Саха арена курдук типа отборочнайдаах. Ровно не буолуон сөп Ровно не буолуон сөп, почему нет диэбит курдук. Ону ылсан үлэлиэхтэрин эрэ наада буо. Билигин как раз Арнольд Мохов бу саха мастардыһыта хайдарыгар күүскэ үлэлээн кэлбит уолбут управление начальнига буолла дии. Кинини онон эҕэрдэлиибин. Арнольд кытаат, үрдүк ситиһиилэри үлэҕэ. Кини билигин управление начальнига управление массового спорта начальнига буолбутунан буолбута өссө үчүгэй буо. Билигин кини мас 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 тардыһыыта сайдыытын өссө тэтимнээхтик каастатыан сөп диэххэ сөп буолла дии. Саха арены да курдук оҥоруохтарын сөп буолла. Бэйэлэриттэн тутулуктаахпа дьиҥинэ үчүгэй проект ба. Ешка кыракый Макс наһаалаата диэбиттэр, Мешкаҕын паш гыннар диэбиттэр. Аха. Кыракый Макс буолбун этэҕинэ уол барда утуйа. Попову кроссфикка дьарыктыахха наада диэбиттэр. Урааҥхай кулугу устаҕын дуо диэбиттэр. Урааҥхай кулугу билбэтим. Оннук да хаалката быстар эбит. Кроссфит сүрэххэ хайдах дьайара эбитэ буоллар, атаак сэрэхтээх дьарык, эн дьарыктанар буолаҥҥын билэриҥ буолуо. Кроссфит сүрэххэ ити били маннык дьайар, сүрэҕи олордор, ноҕуруускаланар игин диэн понятиены олох сыыһа өйдөбүл дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ киһи холобура стабильный дьарыктанаҕын аа-дьуо буоллаҕа дии. Биһиэхэ тренердэрбит биһиги бэйэбит даҕаны хайыыбыт аа-дьуо дьарыктыыбыт. Олор новичок кэллэ сразу ылан вообще жесткай меткону турар ааспат буоллахпыт дии. Онно онно сүрэҕэ тохтооботун курдук диэбит курдук. Онно киһи аа-дьуо аа-дьуо дьарыктаан хааллыбыт онно постепенно манна нагрузкатын ыарырҕатын иһэбит. Онно кини аа-дьуо хайдар диэбит курдук стабильно хайдар. Биһи онно фраза хайаан кээспэппит. Уонна сүрэх олорор диэн ол хайдах диэххэ сөбүй? Сүрэх олорор диэн понятие били туох дии. Олох разовай күн аайы дьарыктар дуу, разовай дьарыктаар игин диэн. Оннукку сүрэх жестко олорор. Оҕуруска онно. Холобур сборга игин сылдьаллар дии уолаттар. Эдэр уолаттар тулуйаллар ба. Онтон Дьоннор сааһырдахтарына ити тустууну быраан биһэллэр дии. Ити доруобуйалара тулуйбат диэн этэллэр. Итиннэ дьэ кырдьык сүрэх олорор. Уже сүрэхтэтиһэн барар. Күн аайы ол иккитэ дьарыктан эрэ жестко интенсивнэйдик. Уже эн сааһыран истэххинэ отуттан таҕыстаххына уже хайыр буоллаҕын дии. Уопсай эн объемуҥ кыракый буоллаҕына уже ыарырҕатаҕын бу. Сүрэххэ онон кроссфит үчүгэйдик дьайар дии саныыбын. Наоборот киһи маннык хайыыр. Хайда эрэ маннык унулай оҕус этим. Атын энергичнэй этим онтон биир кэмҥэ ынырык унулай буолан ылбытым икки уонтан 11 сылгыйын ылыы диэбит курдук. Даже тоҕустан да. Оо кэнниттэн дьэ кроссфиты буламмын дьарыктанан хаалааммын ынырык хайда эрэ иккис тыынар ылыы курдук. Үчүгэй баҕайы олох. Киһини ынырыктык хайыыр. Маннык тонуска илдьэ сылдьар. Уонна били ыйааһын түһэрэр дьоҥҥо эмиэ бассаар, ыйааһыннара түһэн хаалар. Уонна ыйааһын таһаарар дьоҥҥо эмиэ бассар. Тоҕо диэтэххинэ кини кроссфит оптимальнай формаҕа киллэрэр. Олор ыйааһына аҕыйах киһиҥ подтянутый буолан биэрэр. Быдан. Так, аһылгы барыахха Саха арена курдук мас рестлины оннук оҥороору сылдьабын. Үчүгэй хамаандалаахпын, кыратык регулируйдаан баран арыйыахпыт аныгы сылга ок-сиэ, саха спорт диэн бу кимҥиний? Бэйэҕин билиһиннэр эрэ баһаалыста. Явно миигин билэбин баһаалаппыт дии. Андрей товарищ Макс, дорообо, дорообо Андрей, үтүө киэһэннэ, үтүө түүн буолан эрэр уже. Аан дойду чемпионатыгар Америкаҕа Америка лидердара Зак Снайдер уонна Джордан Барроуз кэлэллэр дуо? диэн Олег Ларкин ыйытар. Мин буоллаҕына итини түргэн баҕайытык көрүөхпүн баҕарабын. Ханна баар этэй? Манна ханна эрэ баар быһыылаах этэ. Рейтинг журналист. Манна аха Олору билбэт эбиппин. Манна Дьулурҕан диэн саайка киирэн көрөөрүн эрэ. Манна баҕар баара буолуо Так, привет, үүттээх чэйгин куттубатахпын аа. Чэйбин куттубатахпын күөмэйим олорон эрэр. Билигин сотору эфирбин түмүктүөм. Подписчик даҕаны көрөөччүлэр аҕыйаан эрэллэр. Чэйим хаһан буолар этэй? Чэйим бу фишаҕа хоруйан турабын. Сүүрбэттэн 22 сентябрьга дылы буолар. Максим, арай эн спорт ураты, спортан ураты дии, холобура хайдах курдук куоракка проблема туһунан былаас кусаҕанын туһунан уһуллаххына эбэтэр политикаҕа чугаһыаххын баҕарбаппын дуу? Политикаҕа ни в коем случае чугаһыахпын баҕарбаппын. Сен тоҕо диэтэххэ политиканы ким даҕаны кыайбатаҕа, ким да кыайбата буолуо, тем более российскай системаны. Онон политикаҕа чугаһыыр санаам суох. Уонна мин инник негативнай проблемалары игин сырдатарбын сөбүлээбэппин бэйэм. Холоро билэтэллэр диэ. Тэ негативы кэпсиһиртэххинэ негатив бээҕэр кэлэр диэн. Отон что посеешь, что пожнешь диэн өс хоһооно баар диэн учуол курдук. Мин наар маннык сырдыгы, үчүгэйи, позитивы, дьол олоҕу пропагандалыы сылдьабын, кэпсии сылдьабын. Ол иһин миэхэ эмиэ оннук төннөр диэн эрэнэбин. Кырдьык оннук. Онон ити тематтан ити тематтан аккаастанабын сразу этэбин. Вот. Наоборот маннык үчүгэй үчүгэй өрүттэрин эрэ кэпсиэхпин баҕарабын. Оччоҕуна дьон оннукка талаһар, уонна оннук кинилэргэ тиийиэхтээх. Так, Чыым, Садулаев, Снайдер, Барроуз, Седаков, дьиики кисиилэр буоллар, дьэ, жесткай дьиики кисиилэр буолаллар. Так, кулупкар төһө элбэх киһи сылдьарый? Кулуппар билигин отуччака киһи баар быһыылаах ээ. Онтон өссө элбииллэрэ буолуо, күнэ элбээн иһэллэр. Тойтаххына бу үөрэх дьыла, үлэ дьыла хаҕаланна диэбит курдук дьоннор опускалаан бүттүлэр, оттоон бүттүлэр, кустаан бүтээччилэр эмиэ бааллар. Олор кэлэннэр уже дьарыкка үлэлэригэр түһүннүлэр. Онно кэлэллэр заалбытыгар аха. 14 сентября саҕаланар батта тустуу Тустуу 14 сентябрьга да эс сүрбэ үһүбэ кыбатах да Тустуу уопсай тустуу хааланара буолуо ол бу женскай борьба уонна греплинг буолуо Бу Макаров Вася информациятын бэрэбиэркэлиибит да баар кырдьык көтөрө буолуо дуу Не, мин туохха хоруйарбар аккредитацияҕа хоруйарбар туох этэ сүрбэ эрдэттэн сүрбэ иккистэн чыһыла турар этэ онон кини куттаама Сүүрбэттэн 22 истиэнэтэ. Так, кыта, кыта, кытталлар Снайдер барабыз. Бүгүн бокса саҕаланар чемпионат мира. Дьэ, бүгүн бокса саҕаланар Василий Егоров киирсэ. Васябытыгар эмиэ оҕолор бары күүскэ ыалдьабыт. Бары күүскэ алгыахпытын наада буолбутун күүс көмө биэрэн. Буолбут үчүгэйдик киирсэрэ буоллар. Хом санаама просто ыйыттым диэбит. Тугу ыйыппыккыный? А, хос санаабаппын, конечно, мин ба вопроска барытыгар хайдах баанын ыппыттибин, тугу даҕаны куһаҕан уонна үчүгэй боппуруос диэн араабаппын. Интэриэһинэй. Хайдах любой боппуруос ыйытыҥ диэбит курдук миэхэ туох даҕаны неловкай балаһыанньаҕа дии киллэрбэт. Хабиб дуу или Порье дуу? Билбэтим. Ити UFC-ни билбэппин, быһаарсыбаппын ол иһин туох да диир кыаҕым суох. Так, эҕэрдэ, урааҥхай хоһуун эҕэрдэ. Сахаларга уруй-айхал, эһиэхэ эмиэ уруй-айхал барыгытыгар. UFC ханна көрдөрөллөр билбэтим, ссылкатын эмиэ билбэппин. Ити кроска хас километр сүүрэҕитий? Кроспутугар 12 километр сүүрэбит. Ити вечная мерзлотаттан саҕалаан птицефабрикаҕа лаларанан сүүрэн барабыт. Онтон кэлэрбитигэр мыраанынан сүүрэн кэлэбит. Аҥарыгар да мыраанынан сүүрэн кэлэбит. Онно ити турук Ытык Хайа диэн баар Ытык Хайаҕа тахсан баран түһэн баран Аблихамай үрдүк онон түһэн баран эмиэ аларанынан сүүрэн кэлэбит. Здорово, Владислав Егорович. Михаил интернетте көрдөхпүнэ булуоҕун диэбиттэр Гуглга диэ. Мырааҥҥа дабайаҕыт дуо дабайан аһаа. Мырааҥҥа да дабайаары сүүрэ барабытынна. Ссылкатын ссылката уларыйа сылдьар диэбиттэр. Рустам Николаев Бүлүүттэн эҕэрдэ ВПК фу уу Рустам киирдэ батта. Эҕэрдэ эмиэ бу Рустам диэн мин физкультурнайга үөрэнэ сырыттахпына убай бу. Мин бастакы курска киирбэр үһүс этиҥ дии. Мен шкетский буолаам дии. Чалаппай, мамбет, дерибас. Рустам үһүс курс. Так, бөҕөскө ыйдааҕы төлөбүрэ төһөнүй? Бөҕөскө ыйдааҕы төлөбүрбүт үс вариант. Икки нэдиэлэҕэ үстэ сылдьар вариант баар, уонна нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьар вариант баар. Үстэ сылдьар буоллаххына үс аҥаар тыһыынча, иккитэ сылдьар буоллаххына икки аҥаар тыһыынча ыйдааҕыта. Так, UFC бастакы канал. Так, Урахайдар устаар хата диэбиттэр. Көрүөхпүт. Дорообо, Миргэ барабын аһаа. Миргэ бараарыбын бу стримҥэ олоробун. Онно бу бааннары мигин миргэ сыһыаннаах. Сөп. Сэрэ доҕоттор, эфирбытын түмүктүүбүт да, элбэх вопроска эппиэттээтим. Ити төһөр олордубутуй? Чаас да. Ровно чаас буолан эрэр эбит. Ровно чаас олорбуппут почти. Сэттэ мүнүүтэ буолбут. Сөп. Чэ, аһа. Максим кытаат махтал стримин иһин мин баран эт кыбытыам ых-ых диэбиттэр. Шоу быһыылаахпыт. Оннук махтал тохтообоппут салгыы баран иһэбит. Чэ доҕоттор, өссө икки мүнүүтэннэн икки мүнүүтэ олоро түһүөм, онтон араарыам. Утуйуохха да баарта диэбит курдук да. Махтал эһиэхэ эмиэ киирэн прямой эфирбин көрбүккүтүгэр. Доҕотторгутугар кэпсээн, Максим Тихонов блог, блогтуур диэн, чемпионат мира бараары сылдьар диэн уонна каналга киирэн подпискаланныннар, көрдүннэр, иһиттиннэр. Аһа, бу уже уолаттар ссылка ыыталаһан эрэллэр. Ээ суох, олох нуля сылдьар буоллаххына күлүү гымматтар, биһиэхэ нуля кэлээччи дьоннор ынырык элбэхтэр, онон барыларын тэҥҥэ үчүгэйдик көрсөбүт уонна аа-дьуо маннык үөрэтэн дьарыктыыбыт. Кэлээр. Махтал. Оннук боростуой буолуохха наада уопсайынан. Улахамсыйбакка игин. Так, Ютубка каналгар төһө харчы киирэр выгодный двойник выпуск устар. Ютуб биэрэр харчыта олох кыракый, вообще выгодный оһо. Мы просто туох диэххэ чисто на энтузиазме диэн буолар да. Онно курдук сүрэхпиттэн таптыыбын бу маннык. Хатыыр хатыыбын буолла дии. Устарбын, монтажтыырбын игин. Онно бу дьоҥҥо сырдатарым эмиэ үчүгэй быһыылаах дии саныыбын. Онон дьон сэҥээрэр, дьон сөбүлүүр уонна салгыы маннык баран истэҕинэ то үчүгэй буоллаа дии. Спорт пропагандата күүскэ барар буо. Онон Мин сүрэхпиттэн спорка буоллаҕым дии. Xbet реклама. Xbetтергэ Xbet рекламатыгар ыраахпын буонна требованиелара жесткай буолуо дии. Наһаа Xbet рекламалаабат ини. Барыта бэйэм местнай тэрилтэлэрбин, предпринимателлэри гин рекламалыахпын сөп. На выгодной на взаимовыгодных на взаимовыгодной сотрудничестве диэбит курдук. UFC чугаһаата диэбиттэр. Анатолий Габышев үтүө киһинэн хойутаан хаалбыккын, кыратык перемоткалаан көрөр, онон маны иин аҕыйах үчүгэй информацияны биэрдим дии санаатым. Боппуруостарга эппиэттээтим. Үчүгэй бас эһэргэһии буолла, биир чааһы быһа кэпсэттибит. Уонна билигин эфирбин түмүктүөм иннинэ барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Көрөбүллэргитин үчүгэйдик туһалаахтык атаарыҥ, дьоҥҥутун кытта, доҕотторгутун кытта күүстэ мунньунаҥҥыт, аныгыскыт нэдиэлэҕит өссө үчүгэйдик таһаарыылаахтык таҕыстын. Уонна то бу чемпионат мира баран эрэрбин доҕотторгутугар кэпсээн, каналбар подпискаланын, лайктааҥ диэххэ, дьоннор киирэн эмиэ подпискаланыннар. Уонна спонсор көрдүү сылдьабын диэн барыгытыгар аһаҕастык биллэрэбин. Ким эмит спонсор булан оннук күүстээх тэрилтэлээх, доҕоттордоох или табаарыстардаах буоллаххытына миэхэ хоруйуохтарын сөп. Уонна биһиги маннык диэхпитин сөп, кэпсэтиэхпитин сөп диэбит курдук. Дьэ, өссө төгүл улахан махтал киирэн көрбүккүтүгэр барыгытыгар ситиһиилэри, ситиһиилэри, дабайыылары уонна наар сөбүлээн этэр тылларбын этиэм. Спорду таптаан уонна спордунан дьарыктаныҥ. Этэҥҥэ буолуҥ.